Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimok kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimok kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimok kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna. Isabay man niyato sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intention. Special intention for safe travel of Myla Bercasio, for fast recovery of Antonio, requested by Ludovici family. Thanksgiving requested by Maricho Gomez, Salvacion Yang, Mr. and Mrs. Leo Gabaria and family. Sarupang Thanksgiving hali sa sarong Anonymous. Pasasalamat man sa giraray kang Kalamotcha family, Beatrice Toledo and family, Ricardo Sombon and family, Joe and Andy Adlaon, Tess D and family, Hazel Dasilio. Thanksgiving for the gift of life of Alfred de los Santos, requested by Maria Gracia C. de los Santos. Thanksgiving by Marie Chris Arana, Blue As Ristobar, Ramel Lusrigo and family, Nino and MJ Lusrigo and family, Edita Nota, Ronalyn Nunez. Thanksgiving by Mr. and Mrs. Kate Evan Haji, Mr. and Mrs. John Abion, Mr. and Mrs. Binyas, Ian Sandia and family. Thanksgiving for the gift of life, requested by Jesta family. For the soul of Berna, requested by Bilyesa family. Special intention by the dead Janson and family. For the soul of Charlie May Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family. For the soul of Froilan, requested by Rosie B. Asupardo and Cantara family. For the soul of Yumeriano, requested by Akindi family. For the soul of Ruben and Salome, requested by Nunez family. For the soul of Cherilyn, requested by Agrippa's family. For the soul of Rosita and Jesus, requested by Russell Bersosa. For the soul of Berna, requested by Bilyesa family. For the soul of Esperanza, requested by Ludovici family. For the following souls of Maria Asuncion, Chupilo and Julieta, Apolonio and Patricia, Gerardo and Macaria, Hermogenes and Victoria. For the soul of Bibiana, requested by Llagas family. For the soul of Horcicio and Maria. For the soul of Ernesto, requested by Myla Bercasio and family. For the soul of Judith, requested by Pagador family. For the soul of Nelson, requested by Jose Selfidis Jr. For the soul of Divina, requested by Jimena Ichalusa and family. For all the souls in Purgatory, requested by Asupardo and Cantara family.
Isabay man niya to ang sarupang intensyon para sa kalag ni Rachel sa kahagadang kang Baramida family. Hello. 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 Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Check. Sound. Sound check. Diyos maray na aga sa Indogabos, mga tugang. Ngunya na sa ika-4 na Domingo kita kang Misa de Gallo. Siya aapudon na Emmanuel, Diyos na uya sa to. Ngunyan, tinatawang kita ni sarong modelo, nim pag-andam sa pagdatong kang satong paratubos sa persona ni Jose, ang maimbod asin matanos na lalaki, hali sa kapag-arakian ni David. Mas pinaurog niya ang pagkamuot kay Maria, dawa na ini nangidam na bako siya an ama. Sa iyang pagiging matanos asin maherakon, nagpahayag ang Diyos kan sa iyang plano, nan aki ni Maria sa iyang pupunan. Iyo ang aki ni Diyos asin si Jose, ang magiging legal na ama. Sa iya mauutob ang panuga ng Diyos na hali sa kapag-arakian ni David. Mahali ang paratubos nin Israel,
Hagadon ta sa Dios na siring ki Jose asin Maria. Maihanda niya to ang pagkamundag ni Jesus sa satong mga puso, asin maihiras ta siya sa kinakban. Ang tema sa aldaw na iniyo ang pangkabilugang formasyon, kaipuhan na gayo para sa kapanuan nin epektibong apostolada. Ang mamamayokan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father James Sid. Matindog po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang ng taan pagkamot ng Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako nyato asin ipagmundoan sa tong mga kasalan, tanganing magkadgo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamidi sa kagurangan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
ta. Kagurangnan, namimiti kami, pakipanuakan sa imong grasya, an sa mong mga isip, tanganin kaming nagmimidbid sa pagbareta ka ng hel, kan pagkalintaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamarawayang pagkabuhay liwat, uli kan sa iyang pagtios asin krus. Uli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibabong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po mo. Mas madali kay ahas ang makipag-ulay sa mga mas makukusog na nasyon kisa magsarig sa Diyos. Kung kaya, mas urog pang tanda ang itinaon ni Diyos na magpakusog kang pagtubod ki Israel, nin Israel. Anaki kang sarong biyerhen, tanda kang nagdadanay niyang presensya sa iyang banwaan. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Isaías. Giraray-an kagurangnan nagsabi, ki Ahaz, maghagad ka sa kagurangnan na sa imong Diyos, nin sarong tanda, tanda sa kairaroman o tanda sa kaitaasan. Alagad si Ahaz nagsimbag, dai ako mahagad, dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi, maghimatik ka mo ngunyan, o harong ni David. Bakwag daw na tama na para sa indo ang sa indong pagsugutan ang pagkamatinios ning tawo? Ta daw pagsugutan nindo panindo ang pagkamatinios nin sa tuyang Diyos? Kaya ang kagurangnan man sana mataon nin tanda sa saindo. Iyon ni ang tanda, ang virhen mangidam asin mangangaki ni lalaki, ngangaranan na Emmanuel, ngaran nan bot sabihon, Diyos na uya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dumaogan kagurangnan, adik ning kamurawayan. Ang daga asinan kabos, sa daga sa dirinin kagurangnan. An kinaban asinan gabos sa kinaban. Linalang niya sa ibabaw nin mga dagat, sa ibabaw nin mga tubig sa iyang pinasari. Sakat sa bukid nin kagurangnan, si Isayan matindog sa iyang simbahang banal. An may malinig na kamot, asin malinig na puso, an dai nagmamawon nin mga bagay na maraon. Bendisyon na hali sa kagurangnan, asing pagsurog na hali sa Diyos na sa iyang paratubos. Siring kay niyang tawo na nagahanap sa iya, nagahanap kan Diyos ni
hako. Lumaogan kagurangnan, kadiri kamurahaya. Ipinahayag ni San Pablo sa pagpuon kang sa iyang surat sa mga taga-Roma na si Jesus Nazaret, tunay na aki kan Diyos, huli kang pangidam sa iya, pagkamundag, pagkagadan, pagkabuhay liwat sa mga gadan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, halik ki Pablo, surugoon ni Hesukristo, inaapod na apostol, pinili sa pagbalangibog kan marahay na bareta na itinuga ni Diyos kay itong panahon sa mga propeta, sosog sa banal na kasuratan. Inian bareta dapit sa aki kan Diyos, na kansya na ni Tawo, naging aki ni David. Dapit ki Hesukristo na sa tong kagurangnan, nasosog sa espiritu nin kabanalan na yaon sa iya. Ipinagrukyaw na aki kan Diyos sa bagsik nin sa iyang misyon nin pagka-apostol. Tanganing anggabos na mga banwaan sa tuyang madara sa pagtubod sa iya, sa kaumawa nin sa iyang ngaran. Saro kamo sa mga banwaan na ini, asin sa iyang pag-apod, kaayo na kamo kay Hesukristo, sa saindo gabos sa Roma, na namumuta ni Diyos, na inaapod sa kabanalan, mapasaindoan grasya, asin katuninungan, na hali sa Diyos, na sa tong Ama, asin kay Hesukristo, na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang pagkamundag ni Jesus nangyari siring kay ni. Si Maria, ang sayang ina, ikinasal ki Jose, asin bago sinda nagsaro. Si Maria nangidam na sa bagsik kan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom, matanos na lalaki, asin habo siyang ipasupog. Kaya nag-isip na suhayan siya nin hilom. Kanini pinag-isip-isip ni Jose. Sarong anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa iya sa pangiturugan, asin nagsabi, Jose, akin ni David, day ka magalang-alang na akoon si Maria bilang agom. Ulitan aki na sa iyang dinadara sa tulak, gibo kan Espiritu Santo. Lalaki ani papangaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Ulita tutubuson niya an sa iyang banwaan kasaindang kasalan. Ini nangyari nganing mautob ang sinabi ning kagurangnan sa nguso nin propeta.
an birhen mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, asin Emmanuel an ngangaran sa iya, ngaran ng kahulugan, Diyos na uya sato. Pagkagimata ni Jose, ginibo ani pinagbuot sa iya kanang helin kagurangnan, inako si Maria bilang sa iyang agom. Mga tugang, an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Nagtutubod ka sa pangiturugan, sabi kan mga gurang, dayda pagpasiparaon ang pangiturugan, tayan nagkakatotoo. Igwang istorya nin mag-ama na magkatubay magturog. Sarong banggi, mantang nagtuturog ang mag-ama, anaki nagtataram nangingiturugan. Nagimatan ama, asin nadangog niya sa iyang aki nagkurahaw, Lolo, paaram. Tinagahan, igwanin bareta, nagadana daa sa saindang lolo. Natakot sa ama ninhulita, nagkatotoo itong pangiturugan kan sa iyang aki. Sunod na banggi, mantang nagtuturugan mag-ama, nagimata na naman siya, inhulita sa iyang aki, nagtataram na naman, nangingiturugan na naman, asinini nagkurahaw, paaram lola. Tinagahan mga tugang, igwanan naman in bareta na nakaabot sa pamilya, gadana so lola, nagkatotoo na naman sa pangiturugan kan aki. Ikatulong banggi, mantang nagtuturog sumag-ama, nagimata na naman ang ama, asin nadangog na nagtataram sa iyang aki, asinini nagkurahaw, paaram papa. Natigbahan sa ama, nangirabo, ako nangayaan masunod, kaya kinagahan, doble ingat siya sa pagpasiring sa trabaho. Pag-abot sa opisina, duman sa na maghapon, day nagluwas, tabakay gwanin mangyaring maraot sa iya. Asin, pag uli niya, tagay na mas makasiguro, nagpahatod siya sa driver kan sa iyang kumpanya. Pag-abot sa harong, sinabat siya kan sa iyang mag-ina, parehong nagtatangis. Sabi ka nama, nata ka mo naghihibi, buhay na buhay ako. Sabi ka nagom na babae, darling, gadana sa tuyang driver, wala na. Nagiramduman kan ama, so sinabi kan sa iyang aki, paaram papa. Sabi kan ama, nasa lisihan ako. Mga tugang, ang pangiturugan, sarong dakulang misteryo, dipisil ipaliwanag. Minsan, nagkakatotoo. Minsan, kabaliktaran ang nangyayari. May mga magagayon, asin maugmang pangiturugan. Konsiring kaya ng pangiturugan mo, garibagahabo mo ng magimata. O kaya, kung napuputol, nagigimata ka na, gusto mo girari magturog, gusto mong magpadagos itong pangiturugan, gusto mong maaraman, so ending. Alagad igwamanin mga pangiturugan na tunay na pangit turugan, pangit. Makatakot minsan, asin gusto mo na tulos magimata, inaapo dining bangungot. Abo mo na mangyari ang siring na bagay. Pag nagimata ka na hali sa bangungot, masabi ka, salamat, tay ni saro sanang pangiturugan. Sa daan na tipan o sa lumang tipan, ang pangiturugan inaapod the forgotten language of God. Nihulitan kagurangnan kay tung panahon, ipinapahayag niya ang sayang kabutan sa katawuhan, sa mga propeta, sa mga hade,
sa paagi nin pangiturugan. Asinigwaman nin mga tawo na tinatawan nin regalo na mag-interpretar kan siring na mga pangiturugan. Sa bagong tipan, nagpahilingan ng helen kagurangnan ki Jose. Asin ipinaabot ki Jose kung anuan kabutan asin plano kan Dios. Asin magayon ang naging pag-ako ni Jose tulos sa iyang kinuyog ang ipinagbubuot ng kagurangnan na sa iyang naisihan sa paagi kan pangiturugan. Ang istorya ni Jose sa istorya kan Pasko, importanteng gayo. Kunwara ang kooperasyon ni Jose, day makukumpleto ang satuyang Pasko. O kaya, pwedeng wara kitang Christmas, pwedeng day mamundag, ang aki kan Diyos digdi sa kinaban, kung day nakipagkooperar si Jose sa plano kan Diyos. Dikit man sana, ang informasyon na tinataw sa tuya, kan banal na kasuratan, dapit kay San Jose. Anhapot, ano-ano daw ang pwede niya tong maaraman sa iya, ano-ano daw ang pwede niya tong maukdan sa buhay ni San Jose. Apat na bagay mga tugang ang pwede niya tong paghurup-hurupan ngunyan naldaw sa ikaapat na Domingo kanadbyento. Ang enot na pwede niya tong paghurup-hurupan, Joseph is a man of few words. Si Jose, silensyong tawo. Maski nga ni sarong tataramon na pwedeng magluwas sa iyang nguso, wara ka nin mababasa kayan sa Biblia. Wara nin nakarecord, wara nin nakasurat na sa iyang tataramon maski saro. Si Jose dawa silensyong tawo, yaonan sa iyang paggibo nin karahayan, yaonan sa iyang paghinguwa na kuyugon ang kabutan kan satuyang kagurangnan. Sabi ninda ang mga tao dang silensyo, hararom mag-isip. Alagad itong mga taong maribok, hababaw mag-isip. Kaya ngaya, kapag nadangog mo ang sarong taong bihira lang magtaram, oras na yan magtaram, dangugon mo nin marhay, nin hulita igwanin rarom, igwanin kadunungan, an sa iyang itinataram. Mga tugang hali mismo sa taramon na silent, makakabilog kita nin tataramon na listen. Konektado ang pagdangog sa pagsilensyo. Asin iyo ini ang pwede niya tong maokdan ki Jose. Si Jose, sa paaging pagsilensyo, siya tatauman magdangog. Ang kagurangnan sa paaging pangiturugan, ipinaabot ki Jose ang sa iyang mensahe. Si Jose, silensyo, alagad, yaonan sa iyang bukas na puso sa pagdangog asin pag-ako kan mensahe kang kagurangnan. Asin ini sa iyang pinaghurup-hurupan sa tahaw nin kariribungan, sa tahaw na day niya aram kung ano ang mga nangyayari, kung nata nabados si Maria, natatasiringan nangyari. Si Jose, inako ang mensahe kan Diyos, ang plano kan Diyos, dawa na ini, day niya nasasabutan, dawa na ini dipisil. Si Jose, pakatapos na akuon, nagdesisyon siya, asin nagkuyog sa pinagbubuod kan kagurangnan. Kitaman mga tugang sa laog kan sa tuyang harong, yaw na sa tuyang eksperyensya na kung sain, an sa imong agong, o an sa imong mga aki, o an sa imong mga tugang, kapag nakakagibo nin maraot, o kaya igwa ka nin nahihiling na pagkukulang o sala, ano an sa imong ginigibo, tulos sinasabihan mo nin mga maraot na tataramon, kinukurahawan mo, o kaya gusto mo sanang paluwason ang sa imong emosyon, ang sa imong dagit, nakukulugan mo, ang sa imong kapamilya sa mga maraot na tataramon.
Siring Jose, tinutukduan kita na magkalma ko na. Day kita ko na maghusga sa tuyang tugang. Iwasan ta ko nan pagtaram nin marraot, tayo sa horiwara kitang pagbasulan. Si Jose silensyo, kalmado, pinaguhurup-hurupan ng mga pangyayari, inaagi sa pagpamibi. Tangan na yan sa paging pagpamibi, siya mag-ako nin kadunungan hali sa Diyos. Asin maaraman niya kung ano ang dapat sabihon, kung ano ang dapat gibuhon. Siring man kita, dahil tulos kita magpadara sa tuyang emosyon, sa tuyang dagit, dahil ko na kita magtaram, dahil ko na kita magibon ni anuman, pagbabasulan tayan sa hori, kung nan sa tuyang sasabihon asin gigibuhon, darakan sa tuyang emosyon. Siring Jose, magsilensyo, magkalma, magpamibi, asin magdesisyon kung ano ang dapat, kung ano ang tama. Ang pangduwa mga tugang, Joseph is a man of action. Si Jose dawa silensyo, mahigos na tawo. Naisihan ta na si Jose sarong karpintero, duman sa mga kahimanwa ni Jesus, sa mga taga Nazaret, na dahi nag-aako sa iya na sarong Mesiyas. Sabi kan mga taga Nazaret, bakong iyo ngaya ini, an aki kang karpentero? Si Jose, iyo an karpentero, iyo an legal na ama, kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, Joseph is a man who lets his hands do the talking rather than his mouth. Ang pinapagtaram ni Jose, bakuan sa iyang nguso, kundi an sa iyang mga kamot. Mahigos na tao si Jose. Aram niya na sa iyang aki kan Diyos. Imbis bagaan maging kaisipan ni Jose siring sa mga ama ngunyan na nag-aasa sana sa indang mga magurang, nag-aasa sa ibang tao na yuan magbuhay kan sa indang aki. Si Jose Kota, pwedeng isipon niya nan kagurangnan, yuan ama kay ni, dapat siya mag-sustento kay ni. Siya dapat na mag-provide kan sa muyang kaipuhan. Siya dapat ang magtaonin diaper o pampers, nin gatas, ninanuman, na kaipuhan kan sa muyang aki, asin kan sa muyang pamilya. Igwanin mga ama na nawawalat sa harong, iyo ang nag-aataman kan mga aki. Asin ang sa indang agom na babae, iyo ang nagpapasweldo, nagtatrabaho. Alagan makamoromundo minsan, so ama, yaon sa nasa pagparainom, sa pagparasugal. Nag-aasal na nga ni, dahil pa nagtatrabaho, siring pang ginigibo. Igwamanin mga agom na babae, nagpapasiring pa sa ibang nasyon, tangani na maging domestic helper, duman magsakripisyo, maglapigot, babayaan na payagpayagan sa indang harong. Sa panahon na yaon siya sa ibang nasyon, yaon ang sa iyang pagpadara, alagan sa iyang pinapadara, yaon sa nawinawaldas ka nagom na lalaki sa pagparainom, sa pagparasugal, sa pambababae. Pakatapos ng kontrata sa ibang nasyon, pag-uli kan sa iyang agom na babae, payag-payag man giraray suharong, napabayaan sa mga aki, napariwara, ang iba nalulong sa droga, makamurumundo ang siring na realidad. Mga tugang, si Jose, iyon perpektong ehemplo kan kasabihan, action speaks louder than words. Yaon ang pagkuyog ni Jose sa kabutan kan kagurangnan, dawa da niya nasasabutan. Asinan sa iyang pagkuyog, tulos-tulos, warang pagduwa-duwa, warang delay. Instant obedience is the only kind of obedience there is. Delayed obedience is disobedience. Ang pagsunod dapat tulos-tulos. Dahil mo pag-delay, tayan pakunang pagkuyog sa kabutan kan sa tuyang kagurangnan. Siring Jose, pagmata, hali sa pangiturugan. Inutob niya tulos ang kabutan. Inako niya si Maria. Inako niya ang magiging aki.
nagtindog siya bilang legal na ama kayni. Asin pang tulo mga tugang, Joseph is a righteous man, matanos na tao. Ano ang kahulugan kan pagiging matanos na lalaki? Sigon sa mga Hudiyo, ang sarong lalaki magiging matanos kung siya yaon sa pag-utob kan mga tugon urog na kan mga lay ni Moises sagkod sa pinakasaradit na detalye. Dapat sa iya yan sinasabuhay, sinusunod ang gabos na iyan. Asin si Jose magiging matanos sa mata kan mga Hudiyo kung siya makuyog sa pinagbubuot kan lay. Na-report niya, iusip niya si Maria na nakaginibo nin adulteryo daa. Inulitay ni Nabados na bako siya an ama. Asin takwanin sentensya kan mga Hudiyo na magadan si Maria sa paagi nin paggapo. Alagad ay ni ginibo ni Jose. Tinatawan kita nin bagong kahulugan nin pagiging matanos na lalaki. Ang pagiging matanos na lalaki siring ki Jose. Dahil niya inusip si Maria. Alagad yaw na sa iyong pagmaawod na bulagan na sinaini sa silensyong paagi tangay na day masukgan si Maria. Ang bagong kahulugan nin pagiging matanos, iyon pagmakulog, iyon pagkaherak sa kapwang nangangaipo, iyon pagkamot sa kapwa. Sarok pang kahulugan nin pagiging matanos, iyon pagiging makinuyog-kuyog ni Jose sa kabutan kan Diyos na inako niya si Maria, inako niya ang aki kan Diyos na mamumundag. Kita mga tugang magiging matanos sa atubang kan Diyos kung yaon ang satuyang pagmakulog sa kapwa, kung yaon ang satuyang pagtabang, yaon ang satuyang pagkaherap, asin pagibunin karahayan sa inda. Kulita sinabi ka sa itong kagurangnan, anuman sa itong ginigibo sa itong mga tugang, urog na sa saradayan, ginigibo manindo sa sakuya. Pangapat, Joseph is a real gentleman. Si Jose, tunay na lalaki. And what is a real gentleman? A real gentleman stays loyal and faithful to his girl. Si Jose bilang dayupot na agum, day niya binayaan si Maria. Kunan gabos na lalaki siring ki Jose, wara ko ta nin mga broken marriages, wara ko ta nin mga broken families, wara ko ta nin mga agom na magsasakit, wara ko ta nin mga single mom na magsolo-solo na buhayon sa indang aki, wara ko ta nin mga aki na magsasapar kan trauma, dara kan pagbulagan nin mag-agom. Kunang gabos na lalaki, siring ko ta ki Jose. May mga lalaki na huna mo seryoso na sa imo. Pag huna mo, dadarhon ka sa altar. Pag huna mo yun ang forever. Yaw ng kadakol na promesa, mahamis na tataramon. Tubod-tubod ka man. Alagad kapag nabados ka na, nagkakaigwa na nin amnesya. Nalilingawan na ang sa iyang mga panuga, nagiginang matalaw. Natatakot akuon ang bagong responsibilidad para sa babae asin para sa magiging aki. A boy speaks, a gentleman acts. Ang lalaki o ang aki na lalaki, ang immature na lalaki, sagkod sana sa pagtaram. Alagad ang tunay na lalaki, yaon sa pag-ako nin responsibilidad. Natakot man na libong si Jose, day niya masabotan ang nangyayari. Alagad day niya binayaan si Maria. Ibinugtak ang sadiri sa serbisyo ni Maria asin ni Jesus. May mga siring pa daw na lalaking unya na panahon arog ki Jose. Igwa pa daw ng mga soltero na handa na akuon ang sarong single mom, pakasalan ini, asin magtingdog na sarong legal na ama para sarong aki na bako niya man, makamurumundo,
na mas kadakol mo niyan ang mga lalaki na isinasakripisyo an sayang sadiring pamilya ni kararahay asin poturo kan mga aki pinas pinipili an sayang kapritsyo binubulagan an sayang legal na agom an sayang pinanugaan na iibahan kamumutan habang buhay mas pinipili an kabit. Mga tugang igwanin istoryanin sarong mag-irina. Ang mag-irina na ini, nagduman sarong restaurant, tangani na magmerindal. Sarong ina, kaiba ang sayang tulong mga cute na mga aki na babae. Alagad sa tahaw nin pagkarakan kan sendang merindalan, nagkulaps na sana, saro-saro ang mag-irina. Tulos dinarasin na sa ospital. Asin duman, ang saro sa mga aki, binawianin buhay. Kanaumayan na nina, nagsabi ni, hinudong ko ang sakuyang mga aki. Dahil ko naaram ko nanupan sa kuyang gigibuhon. Dahil ko naaram kung paano pasinda bubuhayon. Pakatapos na kami, bayaan kan sa kuyang agom, asin mag-iba sa ibang babae. Mga tugang anama, iyon harigi kan pamilya, iyon harigi kang harong. Kun mawara an harigi, marurumpag an pamilya. Sa sarap at ginhawa magkasama, alagad sa hirap at responsibilidad, bahala na kamo. Ako, maiba ng direksyon. God tells us, don't be afraid. Siring ang sinabi kay Joseph, day ka matakot, Jose. Lugod ang mga lalaki man mo niyan, ang mga ama, day ka mo matakot. Nakuon ang responsibilidad na sa indong linalaugan, ang responsibilidad na itinatao sa indo kan kagurangnan. Day ka matakot. Dawa na nangangahulugan na sa pag-ako mo kan siring na responsibilidad, ika malidipisilan, ika magsasakripisyo. Akuon mo ang siring na responsibilidad. Akuon mo tayo yan ang kabutan kan Diyos. Instrumento lang kita kan Diyos. Kinakaipuhan na makipagkooperar kita sa iyang plano. Tayo na mautob ang sa iyang kabutan, bakuan sa kuyang kabutan. Ang kabutan kan Diyos, iyon ikararahay kan sa imong pamilya. Iyon ikararahay kan banwaan. A happy family is a happy society. Nakadepende sa anong klase ng pamilya igwa ang komunidad. Kung ano ang komunidad, iyuman ang pamilya. Kung anong pamilya, iyuman ang magiging sitwasyon sa komunidad. Kaya tamanon taan sa tuyang pamilya, maging responsable ang mga ama. At tamanon, padabaon ang sa indong pamilya. Iyan ang kabutan kan Diyos. Siring na inako ni Jose, si Maria, asin si Jesus, naging maugma ang pamilya, naging marahay na ehemplong pamilya sa ibang mga pamilya, asin nautob ang plano kan Diyos na iligtas ang kinaban. Sa pag-ako mo kan plano kan Diyos na atamanan sa iyong pamilya, magiging maugmaan sa iyong pamilya, magiging kamong ehemplo para sa ibang pamilya, asin magiging kamong instrumento ng kaligtasan para sa kinaban. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kang langit asin kang daga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagud sa kagadanan asin ilinubong.
Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, asin kan katulong aldaw na buhay asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtao ning buhay nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang bilog na kinaban, maludok na nagahalat kan pagdatong kan paratubos, na magtataw nin liwanag sa tahaw kan mga kadipisilan asin kaluyahan. Agadon nyato na magkaigwa kita nin paglaom sa saiyang pagdatong, sa lambang pag-arang an satong sabihon. Madya Jesus na kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Ang Santo Papa, si Francisco, natawan siya ng Diyos nin marahay na salud. Tanganing mapaglingkudan niya ang simbahan ng Diyos, asin ang mga benepisyaryo kan sa iyang mga gibong hirak, padagos na matabangan na mag-uswag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Ang mga tawo na naglilingkod sa gobyerno asin sa kapwa ninda tawo, na dailugod ninda malingawan ang sa indang mga panuga, asin maging modelo sinda kang pagpaurog kang kapwa, bago ang sadiri, ipamibi niya to sa kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Ang mga tawong nariribungan asin nadidipisilan sa mga desisyon ng buhay, natawan sina nin Diyos nin liwanag nin isip, isog nin buot, asin kakayahan na gibuhon, ang sa indang mga marhay na kamautan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Para sa mga kaakian na maugmang naghahalat, asin masilibrar kang kapaskuhan, na maitanom sa saindang isip asin puso, ang kaugmahan na itinatao kang maludok na pagtubod sa Diyos, asin pagkamuot sa kapwa, na iyo ang minsahi kang panahon na ini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Na ang may mga edad na mabalikan ninda ang mga nakalihis na panahon, na dainan ng pagbasol asin kulog ng buot, kundi ang presensya ng Diyos sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Madya Jesus na kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, salamat sa panuga kan pagdatongin sa imong aki, an Emmanuel, Diyos na uyas sa mo, siya padagos na maging tanda kan sa imong pagkaamot sa mo, asin danay mong pagantabay, inihinahagad mi sa ngaran niya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
mga tugang tanganyan sa poos ng sendong atang, maako manlugodin Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kay ning Espiritu na sa kapagsikan niya, nagpano kan pupunan ni Santa Maria, uli ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaydo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagpuran, uli ni Kristo na samong kagurangnan, ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa hula kaninang birhen sa day masabing paghamuot, ipinaayag ni Juan ang sayang pag-abot, as itinukdo kan siya yauna, ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandang, para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing mabtan kaming nagpupuka sa pamigi, as nag-uugma sa sayang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles sa arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit nun na upo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Kagurangan ni kananggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, tiyay ning mga atang namimiti kami, pabanalakan ang bodkan sa iyong Espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangan na sa Kristo. Siya na sa rugaring na buod, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha ni tinapay asin pagpasalamat, binaak ini as nitinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magakan kayni, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya ng kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kayni, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asing danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ipupunindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod.
kan sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan katinapay ng buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkani ko po na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, giramduma ang kurangnan ang sa imong simbahan ang nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Giramduma sa imong pagkaherap ang sa mong mga tugang inagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga ganan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rati kami gabos na minibi kami. Tanganing kay Ban Santa Maria, Birhen na Ina ng Diyos. Kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na napagayagaya sa imo. Magkaligon maging keras kan buhay na daing kasagporan. Magumaw, asin pamuraway sa imo siringman, uli sa akin mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Na maraod, namimiti kami kagurangnan, warasan sa mga loyamo ang katuningtungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nag-ahala, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo.
sabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalan ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataon ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburinyo, susog sa imong kabutan, ikal nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan sa tong kagurangan, danay na mapasaydo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ni katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya sa Jesucristo ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual, dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko. Dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kang sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kang mga kamot nimpadi na minaatang kang sa imong mamurawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus. Tawan sa kalagkuan dahil katapusan mong tabang. Maut kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog. Asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, dahil ako makalingaw, banal kong paraligtas. Na ikanagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamili kita. Tatod na po ang pagkolekta, pakapamili. O Diyos na makakamhan, namimili kami. Mantang nabasog kami kan panuga kandeng sagkod na pagtubos. Na kung gurano nagrarani anal ka nakakaligtas na fiesta. Siring man kaludok nagtatalubo kami sa maninigong pagsilibrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna sa nagkapirang paisi. Ang inot po yung second collection. Tabang niya to sa mga proyekto kan sa tong Santo Papa. Ang ikaduwa yung Christmas Mass Offer sponsors. Ang mga misa de Aguinaldo asin misa de Gallo. Padagos niya tong ginigibo. Siringman ang misa sa Pasko asin bagong taon. Sa tuya ng pinaghahandaan. Ang mga buot pang magtaon in intention asin pamisa. Magdumano sa natabi sa opisina kang parokya. Ang pangtuloy yung pre-sacramental instruction. Pangapudan sa mga mapabunyag sa aldaw kang Pasko. Ang seminar gigibuhon sa December 23, alas 8 nin aga, sa laog kang satong simbahan. Tabi man mag-atindir kamo kaini. No seminar, no baptism. Ang ikaapat, yung kalinigan kang satong simbahan. Ang satong parokya, padagos na nagpapagiromdom sa gabos, na mantiniron ang kalinigan kang satong simbahan. Kung igwa man po kamong darang pagkakan, ang mga pinatusan kaini, ang mga butilya ng tubig, Diyos asin iba pa, bawal tabi yan ipagwalat sa laog kang simbahan. Ang simbahan harong ning kagurangnan, ang basura itapok sa tamang basurahan. Ang ikalima iyo ang donation, Ruben Lim and Family 800, Fee Lilian 1,000. Ang nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko.
Ang kagurangan mapasaylo, Asing sa imong espiritu. idukuan payo sa paghagad nin bendisyon. Ang pagdatong kan kagurangan magdarasendo, kan hilaw nin sa iyang kabanalan, as iligtas kamo, uli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigon kamo kan Dios sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, as hindi pagpauntukon sa pagkamoon sa gabos na daw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Magugma kamo nan sa tong paratubos, napadigdis sa kuya bilang sarong tawo. As sa iyang pagbalik sa kamarawayan, balsan niya kamo nin buhay na daig kasagkoran. Amen. Bendisyon kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.